vasta soledad la de esta tierra fiel, solemne inmovilidad la de estos campos, nutridos de sol, henchidos de reposo. Hasta el cabeceo de la mies es austero, con ademán de oración. Hondo terruño abierto a inmensas lejanías azules, a la locura de esta luz castellana. Tan solo nos traen nuevas de la vida un tren que pasa o un labriego que funde su estampa en el paisaje. Avizor sobre un cerro, una vieja y noble ciudad, Benavente, Toro, historia en carne viva. Siempre hombres de zumo de tierra, de curtido y áspero rostro, con surcos más que arrugas, con un no sé qué de infantil al mismo tiempo. Y siempre la piedra como fondo, como ahora la de esta colegiata de Toro. A la armonía de la cúpula mocha se une la maravilla del pórtico de pura sencillez verdadera. Piedra románica que rezuma gracia y candor en el pórtico de la iglesia de San Juan en Benavente. Piedra que se hace airosa geometría en los cinco espléndidos ábsides de la iglesia de Santa María en el corazón de la ciudad. Piedra morena, compacta del viejo castillo atalaya sobre la fértil vega. Aguas que han copiado tantas cosas fugitivas, tanta historia, ofrece su caudal al riego, a la sed inagotable del páramo. Y después de abrirse en grandiosas perspectivas sobre el recio regazo de la planicie, se embalsa como en aliste. El agua detiene su ciego vivir hacia el mar, y serena duerme con transparente quietud de laguna. En el mimo de su espejo, como una planta, un pueblo intenta calmar su sequía de siglos. Tiene algo marino, de navío varado, la iglesia visigótica de San Pedro de la Nave. Los poros de su piedra, con la frescura de la hierba, enjugan siglos de concentrada existencia. Cada hilada, cada piedra, encierran en su pesantez de materia tanta presión de tiempo. Entre la confidencia de la sombra se hace sólida, táctil la temporalidad. Y los historiados, prodigiosos capiteles, son bloques de vida en bruto, vida rescatada del tiempo. Lo floral, lo animal, lo humano, interpretan un canto único, monstruoso y sencillo. En fragua pétrea, un mundo enigmático, con la inocencia de lo tremendo, muestra su escenario de magia. Toda una marejada de formas, de actitudes, una borrasca de significaciones, de símbolos, nos anonada en estos capiteles. Como el cuerpo joven de Isaac, la víctima propiciatoria, o la mano inmensamente protectora de Dios, impidiendo el sacrificio. La piedra aquí, en San Pedro de la Nave, vibra con pulsos de eternidad. Pino de oro, así dicen de esta soledad, un cándido copo de lana, una niña
al pie de la cruz caminera, con su hermano Gavilla a la espalda. Pero hay boda y entonces sí que se dora el corazón mudo del pueblo. Ya a la salida de la iglesia espera el carro, engalanado con el lujo y el color de la sencilla pobreza. Entre las voces del mocerío, entre el son de la gaita y del tamboril, se oye un bullicio de compañía, de hermandad popular. Por un momento, todo es alianza. Y los recién casados, alma de esa unión, sienten ese rubor milagroso, esa alegría recatada y pudorosa que no tiene palabras. Bajo la luz unitaria de la mañana, todos, todos van juntos, olvidados de su trabajo, tras la pareja sonriente. Monasterio de Moreruela. Entre las grietas de la derruida fábrica crecen la hiedra, el cardo, las aladas semillas, mientras un pueblo de pájaros, mil gargantas en júbilo, resucitan las ruinas, inundándolas de una nueva vida rumorosa y triunfal. Puebla de Sanabria guarda sobre su raíz, sobre los quebrados trazos de su caserío, el arrullo del agua. Sobre ella inclina su enjuta imagen abandonada. Agua mansa, truchera, entregada a la luz, abierta a todos los colores, ensanchada en perspectivas sin límites. Agua en sosiego, quieta, como un trozo de cielo caído. De este modo, Sanabria se sueña en este mar sin olas de Castilla, que es su lago.
las silenciosas calles, pisando sus piedras lavadas y su barro reciente, los habitantes de Trefacio vuelven de su tarea diaria, con sus aperos de siempre, con su costumbre automática, bajo la muerta simetría del poblado. A menudo, el pórtico de su iglesia reúne el luto eterno de sus mujeres. Todo tiene un penoso vivir de rito. Las manos casi vegetales, con calidad de corteza, se comunican el fuego de las pintorescas velas. Se comunican sus vidas sin luz. Y a la máscara ajada de algún rostro, como un fruto viejo, se junta la pulpa primaveral de la carne de una niña. Su mano dormida como su cara, siguen su ruta de inocencia, su ruta de esperanza.